Merhaba Badi. Merhaba Emre abi, nasılsın? İyiyim. Bugün yine haftanın konuğunu çekiyoruz. Evet, yanımda kim var? Yanımda Elif abla var. Alkışlar, alkışlar, alkışlar. Peki Elif abla kimdir? Tabii ki de bunu çok merak ediyorsunuz. Çok merak ettiğiniz için hemen Elif ablaya dönüyorum. Elif ablacığım merhaba, nasılsın? Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın? İyiyim, ben de çok iyiyim. Seni görünce daha da iyi oldum. Elif ablacığım, senin mesleğin ne acaba, bilmeyen arkadaşlara bir söyleyelim. Ben balerinim. Balerin, evet. Her küçük kızın hayalini süsleyen, hatta bazı küçük erkeklerin de hayalini süsleyen, hep balerin olacağım diyen arkadaşlar, doğru yerdesiniz. Yanımızda Elif abla var ve o bir balerin. Elif ablacığım, Evet. baleye başlamaya nasıl karar verdin? Ben küçükken hep böyle süslü tütüler, pointler, parmak ucunda yürümeler bunları düşünürdüm. Hı hı. Sonra bir gün annem beni bale kursuna yazdırmaya karar vermiş. Hı. Çok da iyi karar vermiş. Hı hı. Oradan devam ettim. Baktım çok hoşuma gitti. Hı hı. Ben de devam ettim. Yani kaç yaşındaydın ilk başladığında? 5 yaşındaydım. 5 yaşındaydın. Evet. Oo, benden küçükmüşsün yani. Evet, biraz küçüktüm. Vay. Şimdi kaç yaşındasın? Şimdi 23 yaşındayım. Yani sen toplamda kaç sene oluyor? Kaç sene oluyor bilmiyorum. 18 mi oluyor? Öyle bir şey oluyor. 18 oluyor, evet. Vay, 18 senedir bale yapıyorsun ha. Yapıyorum. Vay canına. Peki bir şey soracağım. Şimdi benim bir sürü balerin olmak isteyen arkadaşım var ama neredeyse bütün kızlar, hepsi, yani kızların %99.9'u balerin olmak istiyor. Doğru. Ama bir tane bile balerin olmak isteyen arkadaşım yok, erkek arkadaşım yok. Yani erkekler balerin olamaz mı canım? Erkekler bale yapabilir ama balerin olamaz. Balet olabilir. Ha, balet olabilir. Evet. Ha, ama bale yapabilirler. Tabii ki. Tamam, yapabiliyorum. Ben de yapabilirim. Ben mesela istiyorum aslında. Yap. Yapabilirsin. Seviyorum. Yani var mı, uygun muyum sence şöyle bir bakınca? Yani şöyle bir bakınca anlayamam. Esnek misin, vücudun iyi mi ona bakmam gerekiyor. Uygun musun? Bir gün seninle o zaman biz bir deneme dersi yapalım. Olur. Sen bir bak. Olur. Olursa ben başlayayım yani. Ben çok seviyorum çünkü baleyi. Olur. Başla. Tamam. Oh, süper. Bir de ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Elif hoş geldin. Hoş bulduk. Badi'den fırsat bulamadık bir türlü merhabalaşmaya. Kırmadın bizi. Biz biliyorsun arkadaşlarımıza, bizi izleyenlere farklı meslek gruplarını tanıtıyoruz. Sen de bir balerin, bir dansçı olarak yanımızdasın. Benim merak ettiğim bir şey var. İlgilendiğin tek tür bale midir, yoksa diğer dans türleriyle ya da bedensel yapılan disiplinlerle ilgili misin? Şöyle, bale yapmaya başladığımız zaman ilk başta sadece bale yapıyoruz çocukken. Sonra büyüdükçe bu modern dans, işte lirik dans, yoga, pilates gibi vücut disiplinlerine de alışmaya başlıyor vücut. Bunun eğitimini de alıyoruz. Yani şu anda çoğunlukla bale, onun yanında ufak ufak modern, ufak ufak yoga gibi şeyler de yapıyorum. Mesela peki halk dansları yapıyor musun? Halay mesela. Ben çok güzel halay çekiyorum. Yani okulda halay, yani halk dansları dersimiz vardı aslında. Yapmadım değil. Yöreleri oynuyor musun mesela? O kadar yapamıyorum. Ben Edirne yöresi mesela oynadım bir sene. Bak ne güzel, ben yapamam onu. Evet, ben yapabiliyorum. Gel sana öğreteyim ben. Olur mu? Olur. Tamam, bak işte böyle disiplinler arası. Peki Elif'ciğim, bu zamana kadar hangi oyunlarda balerin olarak bulundun? Bize birkaç örnek verir misin? Yani ben şu anda Çağdaş Bale Topluluğu'nda dans ediyorum. Çağdaş Bale Topluluğu'nda repertuar eser dediğimiz, yani böyle yüzyıllardır yapılan eserler yapılmıyor. Genelde yeni koreografiler oynanıyor. Orada işte doğudan masallar, işte daha çok böyle konusuz mu desem, daha çok sırf göze hitap eden şeyler yapılıyor. Onun dışında tabii okuldayken oynadım birkaç tane Don Quixote, Giselle falan. Aa, Don Quixote mu? Evet. Ne oynadın Don Quixote'da? Don Quixote'da kitre oldum tabii ki. Ay ne güzelmiş, böyle şeyler olunca bize haber ver, biz de gelelim izlemeye canım. Olur tabii. Ben çok keyif alırım izlemekten böyle şeyleri. Olur. Beklerim. Seni merak edenler, görmek isteyenler nerede görebilir en yakın zamanda Elif? En yakın zamanda Aralık ayında, 28 Aralık'ta bir temsilimiz var. Gelmek isteyen gelebilir. Nerede peki? Nerede? Koç Üniversitesi'nde. Peki en geç kaç yaşında başlayabilirim baleye? En geç 7-8 diyelim.
Yani Aa. diyebiliriz ki bale çok erken başlanması gereken Evet, bir eğitim. Öyle, gerçekten öyle. Ya o zaman ben başladım ya. Evet. Hemen bir an önce şunu halledelim de başlayacaksan başlayayım yani. Geç kalmak istemem. Sana yarın başlatalım baleye. Tamam hemen yarın gelip başlayabilir miyim? Olur, başlayalım. Tamam ben yarın baleye başlıyorum ya. La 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 la. Bak esneyim değil mi? La la Evet, evet, oluyor. la. Bade böyle hemen bir şeye heveslenir, sonra ertesi gün bahsettiğinde asla hatırlamaz. Ama öyle bale olmuyor. Öyle olmuyor mu? Öyle eğitim olmuyor bale. Niye ben mesela şimdi gelsem sonra bir haftaya gelmesem olmuyor mu? Olmuyor. Her gün mü? Her gün değil de haftanın bir 2-3 günü düzenli gelmen lazım. Düzenli derken günde kaç saat? Günde 1,5 saat diyelim, 1 saat diyelim. Tamam olur ya çok değilmiş. 1,5 saat gelebilirim. Değil mi Emre abi? Sen de gelir misin benimle? Gelirim de ben sana güvenmiyorum dostum. Neden? Az önce açıkladım, sen dramaya bile gelmiyorsun ki. Bu arada Elif veteriner doktor bahsettiğimiz istiyorum gibi bir öğretmen. Bir Evet, sürü evet. öğrencisi var. Biraz da bale öğretmeni olmak nasıl bir şey onu sorabiliriz. Ha evet ya nasıl çocuklarla çalışmak? Çocuklarla çalışmak güzel. Onları geleceğe hazırlamak güzel. Baleye devam etmeseler bile o vücut disipliniyle ve aldıkları disiplinle hayata devam etmeleri güzel bir şey. O yüzden evet seviyorum öğretmen. Mesela küçüklüğünde bale eğitimi alanlar hep dik dururlar. Hiç kamburlaşmazlar, esnek olurlar. Evet. Ha, vay canına. Benim bir tane Pelin Su var sınıfta. Hı. O mesela işte 3 yıldır falan baleye gidiyor. Hakikaten yani kuğu gibi derler ya. Kuğu gibi böyle. Ne güzel. Çok güzel böyle arada bacaklarını açıyor. Böyle Evet. köprü kuruyor falan. Ve biz de hayretle izliyoruz yani. Çok hoşumuza gidiyor. Gerçekten zor bir iş. Zor. Zor değil. Güzel. Zor ve güzel. İkisi Evet. birden. Keyifli yani. Keyifli tabii. Tamam. Peki hayatının sonuna kadar artık bale yaparak mı geçecek? Şöyle yani tabii balenin de bir yaş sınırı var. 38-40 belki de. Deme ya. Evet. Aa, ne oluyor sonra bitiyor mu? Sonra fiziksel olarak dans edemiyorsun ama öğretmen olabilirsin, eğitmen olabilirsin, koreograf olabilirsin, devam edebilirsin. Ama dans edemeyebilirsin. Koreograf ne demek Elif? Koreograf yaptığımız herhangi bir dans için yaptığımız kombinasyonların hareket bütünlerini yapan, düzenleyen kişi Yani tıpkı sinemadaki yönetmen gibi mi? gibi. Evet. Evet. Yani şöyle dur, şöyle yap, şöyle düş, şöyle kal gibi. Aynen öyle. Ve anlattığımız hikayeyi nasıl anlatacağımızı, neleri birleştirip o hikayenin bütününü oluşturacağımızı belirleyen kişi oluyor aslında. Evet. Aslında ben koreograf da olabilirim bak şimdi sıcak, buradan sıcak geldi. Peki hiç bale yapmasam da direkt koreograf olsam o olur mu? Olmaz. Ha. O olmaz. Peki onu yapacağım da o oldu. Tabii bale yapacaksın da öğreneceksin sonradan. Bu konuda kafam çok karıştı benim ya. Biraz düşünmem lazım. Yani uzay mühendisliği, veterinerlik, bale bilmiyorum yani çok fazla seçenek var. Ne yapacağım bilmiyorum. Türkiye'deki en iyi koreograf kim sence? Ya da en bilinen? Bence mi? Evet. Yani öyle Türkiye'de ne yazık ki ismi çok bilinen koreograflarımız yok. Evet. Hatta genel olarak koreografların isimleri pek bilinmez. Daha çok yarattıkları eserler ün kazanır. O yüzden bu soruya pek öyle bir yanıt veremeyeceğim. Peki en sevdiğin bale gösterisi neydi bu zamana kadar izlediğin? Benim en sevdiğim Giselle. Onu da Amerika'da American Ballet Theater'da izlemiştim. Aa, Amerika'da izledin yani. Oo, böyle başka yerlere gidip de gösteriler yapıyor musunuz peki? Yani senin yaşındayken gidiyordum biliyor musun? Ha. Yarışmalara gidiyordum. Ha, yarışmalar mı oluyor? Tabii. Aa, derecen var mı peki? Birkaç tane var. Aa. Bir alkış alalım o zaman. Alkışlar o zaman. Hey. Vay, niye büyüyünce gidemiyor musun yarışmalara? Ya 18 yaşının altında genelde. 18 yaşından sonra daha çok mesleğe döndüğü için. Peki siz olimpiyatlara katılabiliyor musunuz? Yok, katılamıyorum. O başka bir şeydi değil mi ya? Herhalde. Olimpiyatlar spor. Ha o spor doğru ya. Üf. Belki jimnastiğe biraz yakın olabilir Jimnastik. bale disiplini. Evet. Ha, böyle kurdeleli falan böyle atıyorlar onlar değil mi? O jimnastik. Ha o jimnastik Evet. tamam. Ben biraz bale videosu izleyeyim de önce ne olduğunu bir anlayayım bence. Ne olduğunu bile bilmiyorum baksana. Peki son kez bir soru soralım. Baleye başlamak isteyen
küçük kız ve erkeklerimize ne tavsiye ediyoruz? Ne tavsiye ediyoruz? Önce kendilerine güzel bir okul seçsinler. Yani tercihen evlerine yakın, daha böyle gidiş gelişleri kolay olabilecek. Sonra orada güzel bir öğretmen bulsunlar, araştırsınlar. Her öğretmen Senin gibi. Teşekkür ederim. Öğretmenler önemli, eğitmenler. Sonra oradaki öğretmene bir bakacak öğretmen, kendilerini, vücutlarını gösterecekler. Ondan sonra başlasınlar. Baktılar, istiyorlar. Baktık, konuşamıyorum ben bugün. Yo, çok iyi gidiyoruz. Baktık, oluyor, istiyoruz, dans etmeyi seviyoruz. Birazcık esnemek, birazcık disiplin bize çok zor gelmiyor. O zaman devam edebiliriz. Evet, yine de herkesi uyaralım. Bu tütüler içinde pembe kıyafetler, beyaz güzel elbiseler işi güzel gösteriyor ama bu çok zor bir eğitim süreci. Tabii Çok ki. sabırlı olmak gerekiyor. Evet. Öyle. Yani sırf öyle o elbiseye girince balerin olmuyorsun canım. Aynen Ve öyle. bazı öyle arkadaşlarım var, ben onlara buradan mesaj yollayayım. Ben balerinim diye geziyor ama hiç balerin hareketleri yapmıyor. Hareketi de yapsın, o zaman da görelim. Yapsın, evet. Yani. Peki. Evet, balerin olmak için ama o çalışmak gerekiyor canım. Çok çalışmak gerekiyor. Evet canım. Elif'e teşekkür edelim. Ben teşekkür ederim. Ay Elif ablacığım çok teşekkür ederim. Ben Ya, teşekkür iyi ki geldin. Var ya, gerçekten seni tanıdığıma o kadar mutlu oldum. Ben Bir daha çok gel. mutlu oldum. Tamam. Tamam, ne zaman gelirsin? Ne zaman geleyim? Ne zaman istersin? Bana haftaya yine bugün gel. Olur. Tamam. Nereyi tıklayacağız? Şurada bir yer olabilir mi? Olur. Tamam, orada bir yere o zaman tıklayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz canım. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.